Илин Сурунал каналын истиң. Үтө күннен Илин Сурунал каналын истәчиләре бүгүн биги подкастпыт сахалы беритин сагалыбыт. Бейбитин билиннер якка Олег Сидоров Илин Сурунал редактора, журналист, суриятчы, онна мин Сардана Барабанова, күнү олоро аяр бөлөк салаячта, журналист, документальный кино режиссера. Үтө күннен. Отут 5 жыл анарат түтүгер, ымыйгар Илин Сурунал бастыкы нөмірі тақсарди. Оннука. Бастыкы нөмірі күнсерин көрөр, онна онтуота нуччалы эте барата ди. Онтон сақалы тахары тақахан сағаламыдай. Ити 2 сыл 1991, онна 1992 жылларга бихи нуччалы тахсыбыппыт. Онтон 1993 сыллаакка хакалы жатаарыкка аңарбыт нуччалы, аңарбыт сакалы болар ден биле үксүнче тинне бихиги агачылар быт бага санааларын толороммут инник кыммыппыт. Онна билен турар биле хорох бихи ааптардар быт сакалы хурияллар. Элбэх үчөй материал бар эте. Онна тон били 2 тылынан тахсара ордук тиһанааммыт. Онна тинне этилерге бастакы нөмердер битин били тахарар бытыгар тон жүлләһи сүрәхтәни курдук болбутугар элбэх болсаха интеллигенциятын биллер көстөрдөн охлобура Сардана Платоновна Аюнская кини тохтенетен турар. Эһиги бу нуччалы таараргыт олус керексебиллях бихи эдер ичаппыт артык корот олохтоохтора хахалы чөйдү билбеттер. Онон нуччалы биэлерин историяларын культураларын билелерин адалаах. Ол быһыгар эме хим бир сакалы материал эме тахсар ордук эте диэбите. Онна мен итиннине кым хаһакка Илин Сурунал тахсын быдан иннине боллага ди. Сахаммук тускул диен сыгарытыгар редактор диэбитим. Онна сакалы материаллар тахсаллар эте. Ол онтон да хейттерен болу, онна ти ити жылларга сахамук хамсаахан бир эме хайыската историяны, культураны хырдатыйта. Ол черчитнен ити Зоя Ильинична Петухова үлелэхэн ити сахалы материаллары Илин сахалы өттүн кини эме инне үлелэхэн кирен барбыта. Онтон биһи опсайынан кэнники тахарылар бытыгар Илин Суруналга үлеләбит, бәйлерин кылааттарын келдербит, жону актыхпыт, саныхпыт ди. Онтон бүгүнкү кепсетибит биһиги монтоксу сүрбэһэ сүйелер кирбилергер олорон аспыт улчулаах общественный политической деятель, саха интеллигенциятын лидере, правы коммунистскайчы, чинчиячы, журналист, сургу печеги, бечайты, хырдыгы тархатачы, саха литературатын национальный театрын төрүттөспит Василий Васильевич Никифоров күлүмнүр төрөбүтэ 106 сылыгар ананар. Бу ый онагас чыгылатыгар 106 сахан толар ди. Оннука. Бу баһалай Никифоровологун үлетин бартын бир-бириге кепсир кыхпыт соох, онон бу тахарыга сагалыбыт тип боллади. Она сагалыбыт Илин Сурунал 1990 хыллаакка бастыкы нөмеригер тахсыбыт Михаил Федоров, Василий Никифоров народун тугар диен статьяттан. Оно ти агыхпыт иннине, опсинан та бу подкаст пытыгар биһиги статьялары бүтүннүтүн агар курдук сыллах руктах үлелибит. Жон бәйте истен бәйте ханатын эме оңорор курдук. Оннотон билеген бу агыхпыт иннине Олег Гаврилович бу автор туһунан Михаил Михайлович Федоров туһунан кепсен докулгастык. Михаил Михайлович бир биллер доктор быт, кини юридическая наука доктора, профессор, ити кемнерге университет көлөлгирете, онна кини Илин тахсыгыттан бәйтен тирехирген бияха хассада келеһэджи быта. Онна ти бир калитигер мин бу хакалы статья хуруйдум. Ону көрөтигиттен ити киллерен бербита. Онна сыхырытын ити Василий Васильевич үлетин бир бастакы научная яңардах механа бар, онна общественно-политической исхоғаннах улхан үлетин ити бияха туттаран турар, оны ти Илин Суруналга тахар бөппіт. Оннатан Михаил Михайлович опсайнан бұл саха историятыгар улхан роллах, улхан кылааттах, онна ти кини 6 7 ити
бу үйе сагланыр диери бэйэтэ исторической тинтиилерин хаста киниэни таһаран турар. Именно бутуа кайысхага правовой юридическая түнен ити саха бравын күмүскääһиҥҥэ олох былыргыттан степной думаттан сагалаан хайдах сахалар турорсубуттарын итини күүскэ рыппы дириҥник билэр киһэтэ. Анон Михаил Михайлович билэн турар биэха ти хурнаалга күндүгө дитэтэ онна кини олус диэн биһини ти бу хэпкөллэлигиттен билиңгэлэ өйдүбүн кининниктен эппитин бу илин хурнаалы өйөн онна итикэмиҥэ хлобрайти Михаил Михайлович Федоров, Егор Егорович Алексеев, Василий Николаевич Иванов диэн ити биһиги билилэр историктар быт кинилэр бу саха историятын туһунан дириңник үөрэтэн оттон билэн турар эдердьон халгыырыгар төһү болбуттара. Онна Михаил Михайлович алты оны сылларга саха серин прокурорунан үлелеркемигер Сурьячча Нимпанис Иванович Сафронов, Алампа, государственный деятель Степан Аржаков онна датыттар үтүө аттарын төнүннериге үлелеспит үтүөлээх киһиди. Оннук ати бир бастакынан турорсан оннотон бээтэ улахан кылаатын киллерин турар. Атини өрүтүн бу саха интеллигенциятын тинтиячилер эме белетиллер. Оттон бир эме тохпу поллади саха историята диннягы кепсääһиҥҥэ тутула бу Михаил Михайлович үлелере болалар. Ити Алампа аатын төнүннериге элбэх мэһэддери хаттыгастары көрсөн, ол да боллар олочтоого кем тургар бас бериммекке харса хуохтук туруласпыт эбит. Мына кини юридическая өттүн бартын билер. Онан ити реабилитация бапрогар кини үлелере механаар бир сөдүн тох боллахтыра ди олук. Чоонна статьябытын агыкка боллага ди. Аннука. Василий Никифоров народун тугар. Тыгынча 900 сыллааққа Дюкуска губернатора Сахомук бас көстуттар жонуттан Василий Васильевич Никифоровы онны илин қаңалас улуғын кулубатын Иван Герасимович Соловьеву официальныйдык обалас жахалтатын кең ыңырылақ мұньяғар ыңырбыда. Олуньы ый хүрбөйүс күнүттен муусустар 5 күнүгер дери ытыллыбыт бу мұньяққа Саха обалағын инародистарын балығанятын, оларыты туғынан Саха омук иннике жылғатыгар жоғын солталақ бапрос жүлләхеллібіді. Бу бапро жүлләхиге Никифоров сүрдәк сытыытык онна жанырдақтык кыттыбыта. Ол төрөтүнен кини бапроху маннык туруруну теңе инародистары салайыга саңа барайык балыганяларын кытта төрдүттен сөбілеспетаға болар. Жа ол ихин кини 1900 сыл мус устар үс күнігер записка по поводу пересмотра положения об инородцах касательно якутов Якутской области ден үләні суруйбыта. Василий Васильевич Никифоров буутар сытын бара өртүттен ырытан баран 4 буңга арарбыта. Бастакытынан инародистар опсай туруктаргар бырап туһунан. Иккиһинен инародистар сири туһаныйга быраптарын туһунан. Үсүһүнен инародистары салайы туһунан. Төрдүһүнен инародистарга суд систематын туһунан. Бу вопростарга баһалай-баһалыс Никифоров Российской империя составыгар көс омук быһытынан олорор саха жонун правовой балыганьяларын бара өрүттерин каппыта. Саңа барайык сахаларга баһанай жахалтыта диэн крестьянская начальниктардах нуучча баһанайын балыганьятын киллеряхтаах саңа тутулу олохтоону кааччыяхтаага. Ол курдук саха сире крестьянская начальниктардах 15 участокка арарыллара, онон улуус да нахилек да диэн суох оҥоһоллуохтаага. Оны кытта кулубалар кинэстер бэйлэре сууду ыытыылара эме токтотуллуохтаага. Нуучча полицейская систематыгар букатыннаахты кири кааччыллыхтаага. Тыһынчаға сүү сүрбэкки сыллааққа ылыныллыгаттан баччааңҥа олаата тыһынча 900 сылга дири тутуһуллан кэлбит Спиранскай оҥорбут устав об управлении инородцев Сибири балыганьялара туһата суоҕунан ааҕыллыбыттара. Ол төрүөтүнэн саханы көс омукка киллербит устап саха нууччаға сууралларын ассимиляцияланарын токтотуута болбута. Маны таһанан саха олоҕун илгетин, сиэрин туомун абычайдарын местетигер олохтоох закон быһыытынан туһанары көрөрө. Өр баҕайытык уһун сыллар усталарыгар абычайдары хомуян свод степных законов и обычаев диэни таҥмыттара. Бу свод бырайы тыһынча аҕыс 104 сыллааққа бичээкке тахсыбыта.
Олар әрі Россияға крепостной бұрабы көтірүүнен онна болары турар реформаларынан сібәстен бұ своду бегергетері надылағынан ақпатақтара тоқтып бұттара. Жіңер тыгынчаға сөз сүрбекке сыллаққа ұстапқа көрілерінен көз инародистар ревизия түмігінен аседлай разрядка көйөқтірін сөбі оннық кық берелері. Олар әрі онус ревизия сақа кыян ассимиляцияланмат сураллыбат турка кирбитин көрдірін итинюма тоқтутулуыда. Тыынчағы сөз бейін аға сылға дейірі сақа аға уыстарынан аймағынан тарғанан олырутун оннунан қаллары бәл өйөһін политиката ытыллыбыта. Нехилектер бұтарыйлара әме ясачына политика интригигер бабуллар әті. Олар әрі келін омуктары чугасахыннарар иңерен семелетер сылтан ити политика тоқтотуллыбыта. Тыгынча ағыз сөз сәттоны сыллаға кулун тутар ағыз күнүттен мусустар 14 күнүгердылы үлеләбит государственный имущество министерстватын барон медиам председателләбит комиссията Сибирь государственный бағанайдаргар сылынай поселениястаргар оседлай онна кочевой инародистаргар бир опсай брабыла оңуғылуқтағын олата правовой балағаняларгар бараларын тәңнәхин надатын туғынан түмікке кәлбіде. Бу комиссия бастатан туран бағанайдар онны инародистар олорор сиддерин чолкайдык аттаран турорарга поземельное устройство. Ол иниттен инародистар тухана олорор сиддерин законнайдык қағана сиринен ағынарга онна олар экенниттен административный тырыны оңорорго эппите. Же бу онногор кийин Россия саңа урут көрсөлик устук бапрохете. Ол ихин кини бахарыллыта олустардыллыбыта. Итинник историялах саха сирен инародистарын балыганняларын бараяга үйәтіллебітін күрдік, ан бастан тыгынча 900 сыл мусустар ыйга официальныйдык бігергетіллебіті. Онно Василий Васильевич Никифоров кыттыынылбыта. Россия имперскай быластар бу балыганняны олоққа келлер оқсорга олус судай бұттарын дайын, ол булан нучча Япон сирейті сағалымытынан Сибәстән тоқтубыта. Тыгынча 905 сылттан урут саха сиригер сылкаға кәлбит аттакылар онна духабордар дойдуларгар төннүләре сагаламмыта. Кинилер өлөне кытылларгар бурдугу ыһы ситихилерин туһунан тыл ыппыттар эте. Онон Сибәстән тыгынча 906 сылттан Илин Сибирь генерал-губернатора аттакылар быракпыт бурдуктарын баһанатыгар сирдеригер уаттарыгар олохсуйоқтарын бағарар баһанайдартан саха сиригер көңүл өрттүнен олохсуя барарга көрдөһү суруктары туппута. Инне гынан Илин Сибирь генерал-губернатора тыгынча 906 сыл ақсынне 13 күнігер Россияттан саха сиригер баһанайдары көһүрүү туһунан министерство сири оңоруга главное управлениятын иннигер бапыруу турурбута. Бер сотору тыгынча 907 сыл ымыйын 9 күнігер саха сирен губернатора нучча баһанайдарын саха сиригер олохтур булгуччу надалагын туһунан официальный ходатайство түһэрбите. Бу ходатайствоны Илин Сибирь генерал-губернатора онна оччотоого министр Столыпин ытыстарыгар түһэрэн ылан өйөбүттэрэ. Итинен Сибәстән Отто Васильевич Марграф ден лесничейдер корпустарын вице-инспектора саха сиригер анал соруктаах командировкаламмыта. Бу киһи тыгынча 900 сыл ымыйын 11 күнүгер министерство сири оңоруга онна землеустройствоға главное управление тыгар саха обалахан соғыру илиңи өрттүгер өң сирдер бааларын онно минағыбынан 1 миллионтон ордук ылы олохтуукка сөптен иитеннери оңорбута. Мантан салгы Марграф Суруер. Олар әрі бу сирдери туханаатчыларынан урут олохсуйбут жон. Нуччалар онна саха улустара болаллар. Кинилер сири туханыларын нормата чопчулана чолкайдана лик, олихин кинилерге тыгынча 996 сыл мусустар хүрбәһетте күнүнәгы сокону туттар сатаммат. Мәне жону олохтур эме ити ихин ырахаттардақ болуға. Итинен Сибәстән жону олохтоон иннине улустарга сири туханыны үеретекка чинчиекка нада Сибирь тимир солун эрген олорор бүрәт онны Киргиз сирдерин кытта үләме итинник бәрәдигинен барбыта. Же ити курдук саха сирин өң қочолоргар мөлүөнтөн ордук баһанай ылын Россияттан көһөрөн агалар кыһылга үөскәбитнен Сибәстән саха сири туханыытын правовой төрүттерин саҥалыттан көрөргө төрүөткөстүбүтэ. Бу вопрос саха интеллигеннерин бараларын долгуппутун биһиги Алексей Алексеевич Кулаковскай ойуун түүлүн айыллыбыт остуурыйтыттан да билебит. Россия кийин районнарыттан баһанайдары Сибирге ол хигер саха сиригер көһөрү ырахтаагы былааһын суоттааһынынан революционный камсааһыны кампаттааһынга эме көмөлөөх болуктаага. Бу олус устук политической вопросу быһаарыга Никифоров быһаччы кыттыыны ылыахтаага. Тыгынча 910 сыл мусустар хүрбәҕыс күннәригер Василий Васильевич Никифоров саха олоҕун жаһаган билэр киһи быһыытынан инародистар балыганняларын уларытыы туһунан вопросу ырытыыга кыттыбыта.
Дьэ бысырыыга саха сиригэр крестьянское управление туһунан саҥа балыһанньаны киллэрэргэ быһаарыы ылыныllыбыта. Онтон көстөрүнэн, баһанайдар уонна сахалар тэҥинэн биир правовой балыһанньанан салайттаран олоруох тустаахтара. Ол курдук саха сирин 16 участакка араарыахтаахтара, ону крестьянское начальниктар диэн сололоох дьон салайахтаахтара. Урукку балыһанньаҕа баар кочевой инородистар уратылара суох оҥоһуллуохтааҕа. Тинэн сибээстэн Василий Васильевич Никифоров, Алексей Дмитриевич Широких уонна датыттар 1910 сыл муусустарыгар сахалар интерестерин көмүскään особое мнение суруйбуттара. Василий Васильевич Никифоров үөһэ аттаммыт ыраахтааҕылаах Россия колонизаторская политикатын утар оҥорбут политической хардыларын кытта кини сахалар союзтарын тирияччи быһыытынан үлэтэ хамнаһа быһаччы сибээстээх. Бу союз 1905 сыл бүтүүтүгэр революционный өрө күүрүү уонна национальное самосознание уһуктуутун кэмигэр териллибите. Союз бэйэтин устаабыгар инородец сахалар союзтара бэйэтин сылынан бары чилендерин күүһүн түмэн туран бэйэтин гражданской уонна экономической браптарын бигэтик олохтооһун буолар диэн ыйбыта. Ити сылын ситер туһугар Союз Якутов бэйэтин иннигэр маннык программалаах соруктуруормута. Ситиһэргэ бастакынан саха сирин туханыллар сирдерин бартын инородистар сахалар бас билилеринен аагарга иккиһинэн Союз Якутов оҥорбут земское самоуправление туһунан балыһанньата законной буоларын ситиһэргэ үсүһүнэн сахалар Государственная думага депутаттанар бараптаналларын ситиһэргэ төрдүһүнэн инородческой барабалары полицейской ороохууттан босхолоохун. Бу туруорсуулары ситиһэргэ сахалар союзтара маннык нималары көрбүтэ. Бастакытынан бу туруорсуулары ыраахтааҕы былааһын олохтоох уонна үрдүкү администрацияларыгар тиэрдэргэ. Иккиһинэн полиция чыыннарын кытта ороохортон аккаастаны. Үсүһүнэн түһээни тардыыны төлөһүнтэн аккаастаны. Сахалар союзтарын бу туруорсуулара сахан орота ыраахтааҕы былааһын колониальный политикатын утарарын көрдөрөрө эрээри сыччах сахалар омук быһыытынан бырааптарын ирдээһининэн хааччахтаммыта. Кинилэр национально-либеральный демократический характердаах этилэр. Холбоһук бары чиленнэриттэн илии баттааһыннаах сахалар союзтарын бу ирдебиллэрэ телеграфынан ыраахтааҕы правительствотыгар тириэрдиллибиттерэ. Сахалар союзтарын бу либеральный национальный ирдебиллэрин ыраахтааҕы былааһа серьезную национальную опасность булан көрбүтэ, уонна ис дьалаларга министр илии баттааһыннаах телеграмманан Якутска губернаторыгар бирикээ сыыппыта. Союз комитетін бары чиленнерин кайтылырга уонна эппетинэскэ тардарга. Маны таһанан Якутска губернаторын жаһалыгар эбии баянный күстери биэрэргэ быһаарбыта. Итинэн ыраахтааҕы былааһа наада буоллаҕына күүс өттүнэн даҕаны саба баттыырга бэлэминэн суоһурҕаммыта. Сонно тута Василий Васильевич Никифоров уонна сахалар союзтарын комитетін чиленнэрэ хаайыллыбыттара. Советская былаассаҕана Василий Васильевич Никифоров аан бастаан 1919 сыллаакка саха земствотын салайааччы быһыытынан хаайыллыбыта. Онтон 1900 сүрбэһэтте сыллаакка сымыйа балыырга олоҕуран законная суохтук хаайыллыбыта. Уонна 1900 сүрбэҕэ сыллаакка огупуу оһубай мунньаҕынан ытылларга ууруллубута. Ону кэлин 10 сылга хаайынан солбуйбуттара. Онтон 1900 сүрбэҕэ сыл балаҕан ыйыгар Новосибирскай түрмэтигэр сытан өлбүтэ. Василий Васильевич Никифоров биир бастакынан народун интересин көмүскүргэ туруммут, ыраахтааҕы былааһын колониальный батталын утары куолаһан көтөхпүт киһи буолар. Олег Гаврилович, күлүмнүүр туһунан атын үлэлэртэн бу статья тугунан уратылааҕайдии саныгыны. Бу статья биһи история бытын сырдатар, хайдах бу саха чолуу жана народ бырааба нихин туруласпыттарын. Онна бу Василий Васильевич Никифоров күлүмнүүр оролун өстө механавар женкетик көрдөрөр, калабыра кини олох эдер хайдан ити бу үлетин сагалыр. Олохин механавар ити холта темьонна хэтар, калабыра бу статьяны Михаил Михайлович хахалы хуруян бу биһиэхэ Василий Васильевич туһунан эме тонжоңго чугаһатарга сыллан суруйдаҕа ди. Итиннине Василий Васильевич туһунан нуччалы элбэх материал тахсан турар, калабыра биһи илин хурун албытыгар Ираида Самоновна Кильорина статьята, онна ити хылларга Ираида Самоновна кинигелere тахсан тураллар. Василий Васильевич биографиятын туһунан.
Онна тон элбэх киһи үөрэттэҕэ дии учуонайдар даҕаны. Ол камбаран кини манна бу Михаил Михайлович юрист быһытынан хырдаппыта миханавар холталаах, онна сыанабыл биэрбитэ. Онон бу билиҥҥи кэмҥэ холобура биһиги автономияны ол кэнниттэн бу тоҕуону сылларга Саха Республикатын бырабын кэҥэтиигэ туохуле барбытын өйдүүргэ биһи историяны билэхтээх миханаар бу статья солтата метиннэхтар. Билиҥҥи солтата. Олег Өлүш 6 уонтан тахса сыл күлүмнүүр ааттамакка хаджыбыта. Эн бэйэҥ икини туһунан бастаан ханна хаһан истибиккини. Оттон Василий Алексеевич биһи эдэр хырыттахпытына ордук эти студеннер кэммитигэр кини легендарный киһи быһытынан элбэхтахтыллар эте. Онна мин сити бири ханыбын осколага үйренер сыллар бар биһи сахатылын учутала Евгений Гаврилович Афанасьев литература, саха литературатын историятын кепсиригер этен турар. Бу бир кыахтаах киһи бай киһи бар эте Никифоров ден кини эмиэ бир бастакынан сахалы айымньыны суруян турар ден оннук уопса хадараннык этен харбыта биһи тоҕуруну мин өйдөөн хаалбыт этим онтон эти студенны хыджамбыт элбэхтэ кэпсэтэр боллахпыт эдэриччат бу оннук киһи бар эте диэн онтон бастан мин ханавар эттээх статьяны молодежь Якутии ХХК Август Муран суруян турар. Бу Василий Алексеевич туһунан мин оробуна ол нөмер тахсарыгар типография жуһуннайда бытым. Онна Василий Алексеевич эсе билетацияна илик, олин эсе цензура быт бар. Ол кинилерге тахсан били хахыппытын тух разрешено печати ден тухлыхтахпыт. Оно мен ол Август Муран статьятын тахаран бирдаган ди. Оно Хоторо ингранылна, онна бу абзастары ылан кәһе канада очтугара көңүллүгүн диете. Сензар бут. Ону тумин редактор бар эриебин, ону та редактор хайыпты кахет таксан нада ылар баллах бит. Ол кылгатыллы бутын цензура бигет гепитин кенна ол статья та ал кахет нөмер бит тартыныгар таксы бутта. Молодежь Якутии онтон келин эмети хаста материаллар атында кахеттарга бичеттинен бар буттара. Онна ити эпидем курдак Ираина Самоновна Килиорина орололуняллахан кенети биографиятын толору ырытан хурибута икки кинигенен таксыбыта. Онна бу Ираида Самоновна тугун хронологиятын хуриян турар. Василий Васильевич ологун кас сылайы тугук кыммытын еген барытын ссылкалан именно документтарга логуран оны ме бии хурунал бытыр бечаттан турабыт 2004 сыллаакка онон Василий Алексеевич күлүмнүр ата тиллитигер тон элбехуле бардага ди монна илин хурунал хагаланыйтыгар хуруячы Иван Федосеев досо элбехтек келен эме көрсөр кепсетер онна кини бу этен турар бу маннык бии биткен туттуктаах киһибит туһунан Килиорина сурбут статьята бар, оно мине хагалым, оно бечатти хытто диен. Оно тибие илин хронауга бечаттан турабы. Теннине өссө манчары еген диен эти үлелерин усалданга баргонго Иван Васильевич Мигалкин эме туспа кыра брошюра киниге быхытнан тахаран турар. Тоти опсан эти хамсахан эти хылларга саха исторической саната уктутугар улахан оруллахтыр эте баллага ди. Онда күлүмнүр бәйт аннык символ образ курдук эте. Бу бихи история биттеннер ден. Онда Алексей Алексеевич Кулаковский интеллигенция суругун еген кыттати таңга эти хамсахан күйүрен. Онда келин бу бихиги Михаил Ефимович Николаев бир политикатын бир хайсхата болбута. История бутун билектаах бит. Улу жаммут үлеләбиттеригер олагураммыт сайдыктаах бит ден. Клиорина тугунан кепсен да
Олег Гаврилович холобура элбак киһибилбэтэ буола ди эдер дьоннор. Терейда Самоновна бэйэтэ манна сахаригер эдер хайден хайдыбыт, онтан келинче ссылкага ген олорбут. Онна историянан жарыктаммыт кырайы үеретээчи быһытынан. Онна кини ити үлелерин көрдөккө билен турар научный дэттен улхан тахымнаахтар. Онна кини олох жинчиячи быһытынан ити көрдөрөр кини бу туохтара холобра күлүмнүрү кинологун ырыппыт кинигелере. Оны те бихи очуларга Рида Самоновна Союз Якутов диен үлетин туспанья брошюра быһытынан тахаран турабыт. Ити курдук кини бу саха жана бээлерин кен тутар жаннарын холобра урсик татуһунан болдун. Онатын даганы кайыскалар келбэхтүл элеспите. 1990-ларга кини кытта Москвага көрсөн турамын диетигер баран. Онно бу же сахалар кытаатын, олох жоңгутун тилиннерге өлелехин ден эпиттеага. Онно так хамтүм хин кепсетерети телефоннан. Онно те иккитенче тюсыллаха били библиотека истейнетигер мемориальный досканы ыйыр бутыгер. Мен Рида Самоновна биллere хатан телеграмма гинip путпаранна эпекер бите бу Рида Самоновна бу диетигер суох кини өлбүттен оннук комулталаах хурага ол тутан турабыт. Онна механа бар кини тыыннаагар ити инник өйдөбүннүк бар болбут эте боллор олох. Юрьяхтах это кини Василий Васильевич Никифоров күлүнүрү олус. Ытыктыр это били кини үйреттага ди кини үлетин барытын. Онон бейте Рида Самоновна саха патриота боллага диякканада. Эбэхет ити Василий Васильевич реабилитациятын ситихергейин кини үлелеспите. Күлүмнүр аатын норотугар төнүннериге журналист Иван Ушницкай эме үлелеспитин билебит. Бу ый сагаланыыта жукускайга бечаат жетигер кинехан аллаах быстапкар ылынна. Ол туһунан кепсиигин до. Иван Петрович ити олус сепкеттин журналисттан отон опсенан саха жануттан дияккадаганы да репрессия вопростарын сырдатыга тынчы таусыз аухонага сылгылттан сагалаан күскөлеләбите. Кини Иван Игнатьевич Николаевтын бирке түлени сагалыылар. Онна Иван Петрович элбак кини көрсен, кепсетен, бу комуйбут материалы олус солталаах. Onu тәңә билен турар кини бу күлүмнүр туһунан элбәгы кырардагыттын эме истен улаттага ди дүпсүн отон усалдан бир дойдулахтар болла. Онна Иван Петрович бәйтә даганы эдер хайден олох историяны эме интерехет киребит. Ол да черчитнен кини бу күлүмнүр ден аты олос чугасты кылынан кини элбәк эме материаллары бичәттеп бите. Күлүмнүр туһунан кини бу ымыйын 5 күнүгө 6-15 сахан толуктагыта быйыл. Оны те 90-юга эриттен өркөмгө эржен олуктан барбыта. Онун ити юбилейгер анан бечәт жетигер үһүсетәскә журналистика музейгер анал экспозиция рылыбыта. Манна уйбан ологун кини тугу лелебетин канны кайыттарга бетин териячи быытынан эдерсас, кин куарат, ортодойду сонуннара, ортодойду кайыттар лелебетин туһунан кепсенер. Онна тон уйбан этини таһанан кини эдер хиджен спортунан үлүһүйен бихи бу сахахиригер спорт спортивный күрәхтәһиләр тустарынан биллиләх спортсменнар бит холобра легендарный сахатчы да болдун, олимпийский чемпионнар бит тустарынан сурыян спорт сырдатыны үддүк таһамга таһаран тура сакалы тылынан урыян. Онон мехнар бу уйбан орола билен турар журналист сурыячы битнен орола киң. Онан кыжык кини үлетин көрдөрөр экспозицияны бу истәчилер келен дом печати жетигер
көрөөхтөрүн билсиэхтерин сөп. Кахаңа жер үлелер буллагай. Бу ымын бүтөр дылы үлелиэхтах эти экспозиция. Атоғынна тух буллаги быйыл бу уйбан эти эпитем курдук 6-15 саахан толуктагата ол чит-читнен аны кини бу нюргун күнэ диэни олохтуоха диэн турурсан ол биһи республикалар нюргун күнэ олохтунан турар. Онон бу ымын хүлбекке күнүгэр эмети акция ытыллыктах. Она Андрей Савич Борисов ити ол экспозициялы теркелен тулеттерген эме бигиргетен турар. Онно бу айылга тахсан белетехин балади нюргун күнүн итеме уйбан тугате балла идеята. Кинтинни калбах идеяларда калбах хаңаны киллерер эмяннук бир общественный деятель би баллади. Онна кинеттен бу Верховный Советка Конституционный мыт, суверенитетная декларация мыт эк Верховный Советка депутат это. Михаил Ефимович Николаев политикатын отчаларга эйен. Күскөлелә битте, онна кенники Михаил Ефимовичка көмөләһәче дә бухатнан үлләс бите. Оннан кенники үлете бартайна связьтах деханада. Отон ти күлүмнүргө сыгыннах үлелере канныктар этилери. Кини статьялар эти элбахта хурьян турар. Бир үлеттин туакка киллер биппет антология художественной публицистики ден эти Россия тахамыгар улахан браяк бу национальная литературалар антологиялар ден ол браяк хинен антология художественной публицистики денге бу уйбан күлүмүргөн Аллах күлүмүр аты төннүтөр үле бар бутун тугунан статьята нучалы тулбатсынан онна вечатинен турар. Оннатон уйбаннах Ушницкая Николаев кахакка таксыбыт материалларга олагуран киниге хурьяллар. Центральное дело ден ити 1990 сыллаха күнсерин көрөр бу киниге. Манна кинилер ити саха серегер репрессия содулун бартын хырдаталлар ол быгар билен турар. Василий Сечников күлүмүр жылгатын эме тарыяллар. Бу автономная республика болбутугар Василий Сечников кыттыган үлелехен Аюнускай Амосов ыңгырыларынан келен манна республика үлелехе сырыттаги. Онна те эме репрессияга хабыллан сорума солланар Новосибирскай коракка түнмега хетан олоктон барар. Итини бартын бу уйбаннах эме үйрөтеллер. Тинтиеллер, онна тикинигелергер эме киллер дахтара ди онон. Күлүмнүр атын үетитиге өссө кимнäge аттык бүтүн сөбүй. Күлүмнүр аты киллергер ите пепе курдук Килиорина, Иван Федосеев Досо, онна те чотауга Егор Егорович Алексеев, те Иван Ушницкай, Иван Николаев, эти агонус сыллар кирбилергер, келин ити бу саңа кемге да болдун түллерин ыпыттарын бу Александр Николаевич Жирков эти үйетитиге күскөлелер, ол курдук беге билеген илтүмениннигер паматынник турар, күлүмүргөн Аллах. Онна кини үлелерин туспа кингенен элбахта тахарыга бу Александр Жирков үлелесте. Бу кини театрга оролу неген бартын тиннен Аллах туспа кингелер тагыстылар. Эше манна Дмитрий Васильевич Кустуров атын атыханада Карыскалда болдун кини спектакле саха театрга турорулган эме жөн саңаритин улбута билиңадлы толору сааламустар. Бу күлүмнүргө аналлах спектакле көрөрү. Василий Васильевич Никифоров күлүмнүр туһунан таһарыларбыт өссө даганы инникитин биһи каналбытыгар тахсыахтара, онна онтон быһаччы кини атын үетитиге, кини үлетин хамнаһан чинчииге билигин үлели хамсы хыджар жоммутун ыңыран кэпсэтиэхпит турдага ди. Онна тете Андрей Афанасьевич Борисов эме үлете бат биһи кайлын хурнаалга бечаттенен турар. Кини да келен кэпсенсе паннук багаллага ди. Сахамук союн.
Бүгүнгү теттик кэпсэтиибитин мин Иван Мигалкин күлүмнүүргэ анаабыт коһонунан түмүктүөхпүн баарабын. Бу коһон иккитигинча биир сыллаакка илин сурнаалга бэчээттэммитэбит. Иван Мигалкин сүдү олох. Василий Васильевич Никифоров күлүмнүүр сырдык кэриһигэр. Киһи буолуу килбиэннээх үрдүк аатынан, хоһуун хоодуот санааланан, үүнэн сайдан үөрэхтэнэн, кэрэни этигэр хааныгар иҥэринэн, саха буоларыттан олоҕун устата сэнэммэккэ, улахан омуктан сүр кут баттаппакка, тэҥ өктөлгэ туран, толло туттубакка, төгөрүк алааһын ыллыгынан тобуллан тахсыбыт эбит Баһылай Никиппэрэппит. Төрөбүт төрүт норуотугар тарҕатыспыт сырдык үөрэҕэ, көмөлүөк сириэдиэр суоһунуу угуттуур сүдү күүстээҕэ. Кини инникитин өтө көрөн, кэлэр кэскили төлкөлөөн, көҥүл салгынынан тыынарга, батталы утары охсуһарга бар дьонун өрө күүртэҕэ. Ол да иһин самнархай балаҕаҥҥа саспыт саха үлэһит киһитин сайдыыга сирдиир иһин олоҕун биэрбит эбит Баһылай Никиппэрэппит. Саргылаах аата самнарыллан, сырдык мөссүөнэ хараардыллан, өркөн өйө үөҕүллэн, көмүс ырата тэпсиллэн, уонунан сылларга умнулуннар даҕаны. Ханнык да халыҥ буор анныттан, хас да уонунан сыллар аасталлар, хас да көлүөнө төрөөн уһаан, хайхаллаах күн сиригэр үктэннэр, күөрэйэр аналлаах эбит, төрөөбүт норуотун туһугар турук таас хайа курдук сүдү олоҕу олорбут үтүөкэн киһибит Баһылай Никиппэрэппит. Муус устар үс күнэ тыынча 993 сыллаакка хуруйбут эбит бу. Оннук ити Иван Слеш ити эппитим курду барын этен харбытым дии кини эмиэ борҕоҥҥо уусалдаҥҥа үлэлиһиддэн кини кэргэнинээн бу күлүмнүүргэн аллаах хастааны кинигэни тааран тураллар. Ити тынча 909 сылларга. Анна ти эмиэ биллэн турар бу бээтин районна дойдута, күлүмнүүр дойдута кинини билэллэригэр, аата тиллэригэр улахан ороллаах Иван Васильевич Мигалкин, Зоя Васильевна кэргэнинэн бүлэлэрэ. Олег Гаврилевич истиң иһирэх кэпсээнин иһин барга махтал истээччилэр битигэр, бу биэрибит араас канаалларынан тарҕаныаҕа, онно бэйэҕит санааҕытын этиилэргитин суруйаарыҥ, лайык туруораргытын умнумаҥ көрсүөххэ диэри.